Verben mit Präposition dative. Abhängen von depend on. Abheben von stand out from. Ändern an change about. Anfangen mit start with. Auffordern zu ask to. Aufhören mit stop. Sich aus ein setzen mit to deal with. Bestehen aus consist of. Einladen zu invite to. Sich entschließen zu decide to, sich entwickeln zu develop to, sich erholen von recover from, sich erkundigen nach inquire after, erzählen von to tell about, erziehen zu educate to, fällen an lack, folgen aus follow from, fragen nach ask for, führen zu lead to, sich fürchten vor afraid of, gehörten zu belong to, gratulieren zu congratulations to, hatten von think of, handeln mit trade with, hindern an prevent, hören von hear from, handeln von are about, Vorsicht vor beware of, sich hitten for beware of, sich irren in to be wrong about, kommen zu get to, leben von leave of, leiden an suffer from, leiden unter suffer, liegen an are pending, meinen zu mean to, sich melden bei to report to, passen zu match, profitieren von benefit from, rechnen mit expect. Reden von talk about, sich richten nach be based on, riechen nach smell, rufen nach call for, schimpfen mit scold with, schließen aus shoot out, schmecken nach taste for, sich schützen for to protect against, sehen nach look after, sich sehen nach look after, sprechen mit speak with, sprechen von refer to, sich streiten mit to fight with, teilnehmen an participate in, telefonieren mit call with, träumen von dream of, sich treffen mit with, sich trennen von separate von, reden zu, pursue to, sich unterhalten mit talk to, sich unterscheiden von differ from, sich verabredern mit arrange to meet, verbinden mit connect to, vergleichen mit compare with, sich verloben mit become engaged to, verstehen von understand of, sich verstehen mit to get along with, verwechseln mit confused with, wählen zu choose to, wählen zwischen choose between, warnen vor, warn against, werden zu, become to, wissen von, to know about, zweifeln an, doubt, zwingen zu, force to. Dative Präpositionen von, nach, an, bei, mit, zwischen, zu, aus. Bitte schreiben Sie die anderen Vokabeln oder Verben als diese in den Kommentarbereich, da dieses anderen Schulen helfen wird. Herzlichen Dank, bis bald.